No te ves, hija, ponte mira. Aquí así. Ay. Ahora sí a correr. Mira, mira. Querían calentarse, ¿no? Yo sí me voy a calentar y voy a tocar la cama. Tráete la cama y tráete las cobijas, las ponemos allá adentro. Aquí ya, cabrón. Deja más gato. De la espalda. Se calienta mi ropa. Deja poner mis cobijas. ¡Me quemo! ¡Ay, si quiero! Creo que era la media llanta nomás. La llanta, dice,